jatini khao. Teliamura. Khumulwngo. Agartala. Hathai Kotor. TSF. Roman script wngkha Tiprasarokni choba, long time choba. Omo kunu neta tornani ya, MLA tornani ya. Omo wngkha Tiprasarokni choba. O chobano chasarani bagwi TSF rok bon da bukha. Phiyaba salsa diposa se kasio bon rosai sibika. Tamoni bagwi bon rosaka? Chwng tini o Khumulwng hatio phai sokphaijak chini Dal Bidal News Entertainment bisingtwi chwng tini lukurokno reaction nalainai. Nai tongdi, choya karwi chini Dal Bidal News ni bisingtwi. Roman script no twiwi nwng tamo kok sana muchung sagarwi? Ang to Roman script twiwi belai khe hamjakmani kok. Omo chini borokni bagwi khub kaham. Chwng omo manani bo dorkar nango. A nangmani bisingo chwngno wansarok bo kisa oro khela khai tongo. Hingkhe a bisingo wansarok nini borok, chini borok, chini tribal ST rokno no chwngno wansarok thwngwi tongo. Aboni bagwi chwng mana tongmani maya wngwi tongo. Hingkhe somoi to agini simi chwng omo andolon khai tongo. Roman script twi chwng manani hwnwi andolon agini simi khai, tabuk porjonto chwng maya. Hingkhe chini borok to hoi hola onek bibhinno rokom wngwi tongo. Hingkhe aboni bagwi chini borok bo kisa wansuknani dorkar nango, mane ek kwrwi, jukti kwrwi. Aboni bagwi chwng ekotok, ek wngkha chini borok. Ekotok wngkha hwnkhe chwng manani sombhabona ta kisa thangnani gana ta. Gana ta na? Hwnkhe tabuk o Roman script thanai o to hathai kotor o road block khaikha TSF rok hai da. Hwnkhe khe salsa diposa se kaliya. Tamni bagwi rosai sibika? Nini wansukma tam sagarwi? Amo ang wansukwi naikha hwnkhe, chwng road block khaimani to chwng maya wngwi no chwng Roman script manani bagwi se chwng khaio. Hingkhe amo maya wngwi se chwng road block ma khaio. Hingkhe jokhon road block khaiyawi chwng mankha to kaham wngnani dorkar ya diba? Hingkhe karon road block khaima to chwng maya wngwi ma khaio, hingkhe tabuk rosai khima karon amo bising goponi kok kisa tongna. Hingkhe chini bororok to somoyo kok kisasa methebwi rijak hwnkhe no aswk baino rosai rok khibnai tongo. Hingkhe chwng amo bo goponi tamung yamo chwng abo sasamya kuchu level sai manai cha. High level no. Ahai cha. Hingkhe aboni bisingo a je jara kuchukni samung khai tongnai rok, borok bo aswk bai methepjaknai kok ya. Borok bo sago chinta khaiwi khub samung khaina nango. Chini hamkrai hingkha ta. Chwng Roman script twiwi agi salaijak. Salaijak mane kuchuk level no kok tikhlaio. Karon je chwng maya sa, chwng obono o je road block khaimani no chwng rosaya hinwi borok sajak, gosijak. Abono ang saching saching kisa kok saka. Borok amo i chwng maya sa rosaya. O Roman script no chwng maya sa rosaya, road block yakaya. Mankhai rosanai hinwi sao borok. A samani a kok no chini borok ang wansugwi naikha hwnkhe ang sak wansugwi naima ta. Je borok je omo hai hinwi chwng salaimani kahamni kok no ang ta. Sara Tripura je borok wansugwi tongmani bisingo kahamni kok no hai phano o je borok kotor kotor borok kuchuk level samung khai tongnai rok, borok ayango kuchuk ni bisingo kuchuk kok kisa sa sai rw hojak hwnkhe, tamo jang bong bwkha onyo rokom wngwi thango. Nini bwskango khe yango kaham no kok. Ayango hwnkhe tei kisa onyo rokom. Nono yang sai kwlangkha, yang tei kisa onyo rokom. Bong bwkha khe methepjagwi ya thang, tamo wng thang. Aswk bai ni gosiwi borok. Rosana tongmani no rosaya wngwi mano. Jemon, tamoni sanai karon ang tabuk tini ang rosa sinai, hwnkhe rosaya wng mano. Ba ta rosa di, hwnkhe rosai mano. Omo hai wngwi tongkha chini borok tangwi. Orono jamai, orono koi wng tongkha. Hwnkhe aboni bagwi kaham khe yapri samung khainai tabuk porjonto kwrwi khu. Hwnkhe aboni bagwi borok sitwtwi de siyang tongkha. Siyatwtwi de, siyatwtwi de tamo hwnwi sanai siyang tongkha. Siyang tongwi kha. Hwnkhe aboni bagwi chwng a kokno chwng sao, chwng jono sadharon le tamo ba kuchuk level se borok thamchangna nangnai. Kwrak phan samjaknai borok. Roman script bagwi. Roman script bagwi. Hwnkhe olo mane lolo papa wngwi tongmani, oboni bagwi chwng oro kwchai tongo. Maya wngwi tongo, mana tongmani mai. Abo nini je uansukma, Roman script no mara mantrwng no, mane Roman je o tomung, je o tomung hwnkhe chwng manani phano kisa somoi nangnai. Somoi nangnai. Mane somoi mane dirgo din kisa nangnai lorai ma khainani jukhe. Hwnkhe aboni bagwi chwng tabuk phano ek wngkha hwnkhe chwng somoi jemon 100 din nangthini 50 din bai manwi mano. Jemon a kaisa udahoron sama se. Tabuk phano manwi mano thik tongkhe, strong tongkhe. Hwnkhe tabuk nini chwrai le Roman script rok bai da ma pori? Tabuk ani chwrai Roman script bai to mas ma poriya kho ble. Kun phan swijak kwrwi na? Ehe, kwrwi. Bangla bai? Bangla bai mangse. Hwnkhe aboni bagwino chwng Roman script chini bagwi chwng dorkar nango. Hwnkhe daran sinimung kisa rwi sidi. Ani mung khe kaisa Khumulwng phano Jormojoi Nagar BC, Jormojoi BC ani mung khe Bindu Debbarma. Oh. Acha, hwnkhe belai hambai, dara chwngno jora rwma bagwi. Dai hambai. Acha thago, nwng boroni phaikha ba nini mung rok tamo kha sagardi? Ang phaima de. Ramna Thaguni phaio. Ramna Thaguni na? Tamni bai phaimani nwng oro? Ang de. Ration o phaimani. Ration o phaimani na? Acha, hwnkhe chwngno tabuk thai thaini kok sawan do. Chwng chini Tiprasa rokni bagwi, Roman script ni bagwi choba khlai tonglaio. Hwnkhe salsa diposa se kasio chwng hatai kotoro road block khailaimani TSF rok. Tamoni bagwi salsa diposani bisingono o bon daukmano rosai sibika. Nwng tam sana muchung, script maya sini swkangno bon rosai sibika. Nwng tam sana muchung? Hingke maya sini bahai khe rosa, tamno manwi bujilai sorkar government no tamni sawi nai borok rosaka. Ang hai khe sana muchung ta. Masa maya hingke. Maya sini bahai khe rosa ba. Hai diba? Hingke thago nwng omo hai khe rosamani nwng chajakliya? Ang khe rosama chajakya ta. Maya sini le bahai khe rosa ba, tamni buji nwng rosaka. A Roman script no twiwi? Twiwi. Mana se nang, mankha se nwng ba rosna ba kalai ble, je kuno ek nono siddhanto right rwna lo omtwi rwkha, ba wngya tini, hini phano to sa sajaya ko, ba khe saya sini ba nwng rosa ba. Oh, hingke nini abo chajakya ta. Nini mote mankha khe to ang chajak ta. Hingke nini mote hingka khe teibo kwrak khe andolon khaina nangkha na? Khaina mane road block kwrak khe khai tongna nangkha na? Khai kwrak khai tongna mujak ta. Oh. Maya sini rok hingka adang madang rok khai rwui nai ya ko rwui dagugui tamla lab tongba. Nwng to mana bagwi se khaina ble. Hai diba? Bonto. Hingke chini Tiprasa rok tai se omo hai khe mane thwngjagwi bo tongo atwi diba na? Hai, rwnai rwnai hinwi sai omo se tak phan se rwjaya chini Roman script. Rwna homa homa se onek no baluk tong ha bla, khanama baluk ha ble. Roman ba English ni kok se ble. Hingka khe ang je buini khuktwi khanao. Bangla bai khe hingke kok bujilaiya. Jara English medium porinai rok. Hingka khe bo English se tabuk to jugo to bebak no English medium se medium khuluk tongo hingke bo Bangla se poriya hingka porikha rogo rwphuru rogo bo tamo khe swinai. Tamo khe swinai. Kok se bujiya hingka bo English se sawi se bujio khe nini kok ma se bo bujiya khe ba bo ba fail wngna kwlaiya de. Hai diba? Bo je Bangla se pori maya. Tabuk to joto jaga se English medium hin joto jaga se khulogo. Roman script bai khe taisa mano na pori? Abo khe shortcut go Bangla. Pori bre serai serai khe mano. Poriwi taisa serai serai kwchar rok bo taisa banam suddo khe khlai mano. Kebo kok Bangla, kok Bangla okhor bai chini Kokborok no swi maya. Swi maya ta? Maya, maya abo. Acha. Abo hai wngjak ta ang je ani je uansukma twi. Acha, hambai hingke thago no.